tema lluvias y los problemas que muchas veces se producen cuando hay tormentas, generalmente en esta época del año. Y la pregunta que nos hacemos todos, ¿Mendoza está preparada para situaciones realmente precisas cuando cae mucha agua? Bueno, se estima que la infraestructura de Mendoza es suficiente, pero claro, cuando hay tormenta se pone un poco a prueba la situación. Vamos a repasar el análisis al respecto de esta situación. Después de las tormentas que hemos tenido, bien lo decías, esta época de verano suele suceder que las lluvias sorprenden. Y si te parece lo compartimos. Informe especial, ¿qué pasa cuando llueve mucho en la provincia de Mendoza? ¿Están las obras preparadas para recibir una gran tormenta? El sistema aluvial de la provincia está completamente operativo. Mendoza tiene una problemática inherente a su condición local, digamos, donde durante el verano tenemos tormentas del tipo convectiva, que son tormentas de gran intensidad y corta duración. Ese tipo de tormentas originan crecidas aluviales y estas obras están diseñadas para soportar ese tipo de eventos. No obstante, hay algunas que ya tienen sus años, como la presa Maura y la presa Papagatos, que lo que estamos haciendo ahora, en breve, es firmar un convenio con la Facultad de Ingeniería de la Universidad Tecnológica Nacional para hacer una revisión de su estado estructural. En Mendoza llueve en promedio entre 220 y 250 milímetros al año. Está expuesta a la acción de anticiclones del Atlántico, sobre todo en el piedemonte, depresiones y llanuras, y del Pacífico en las altas montañas y la región volcánica del sur. Se estima que el 70% de las tormentas del año se producen en la temporada estival, algunas de las cuales serán muy fuertes. Consta de 5 presas de atenuación de crecidas y un conjunto de obras de captación y colección de aguas que, digamos, recorre más de 70 kilómetros lineales. Todas esas obras nosotros las mantenemos durante todo el año para que cuando inicie el periodo de tormenta, que está cerca de ocurrir, el 1 de noviembre, estén en condiciones de recibir esos aportes. El sistema de mitigación aluvional de Mendoza incluye obras de infraestructura como diques o presas para atenuar las crecidas en caso de grandes lluvias o aluviones, como el dique San Isidro, Frías, Maure y Papagayos. La defensa aluvional también cuenta con colectores principales, colectores aluvionales primarios y colectores secundarios, que constituyen el sistema de seguridad hidrológica de cada dique de atenuación. Por eso es imprescindible para atenuar la crisis la conservación durante todo el año de la infraestructura de estas obras, como así también la limpieza y mantenimiento de canales y acequias. En lo que va del año en 8 operativos de limpieza en el dique y canal Papagayos, la Municipalidad de Capital extrajo 800 toneladas de basura, que incluyó desde electrodomésticos hasta neumáticos. Nosotros trabajamos todo el tiempo firmando convenios con los municipios para poder retirar todos esos residuos sólidos urbanos que la gente tira por ahí sin conciencia en los colectores aluvionales, generando una situación de contaminación ambiental y aparte, digamos, obstaculizando el paso del agua. Y por otro lado está la problemática más local de los municipios en las zonas más urbanas, que es un problema más pluvial urbano, una lluvia que se genera en la ciudad, solamente en la ciudad, que la ciudad tiene que tener cada centro urbano, digamos, su sistema de desagüe pluvial urbano en condiciones y esas aguas, digamos, terminan en los colectores nuestros. Las acequias tienen que estar limpias. Exactamente, tienen que estar limpias las acequias, las alcantaridas, algunos colectores urbanos municipales que son más amplios inclusive. El riesgo aluvional es marcado, ya que el desarrollo urbanístico ha ocupado parte del piedemonte. Particularmente los aluviones en Mendoza se agravan por la forma como construimos nuestras ciudades, o cómo las habitamos, o cómo vivimos en ellas, ¿no? Y modificamos toda la geografía del terreno. Si transformamos el terreno, lo ocupamos con ese patrón de impermeabilizar, de meter cemento de alguna manera, bueno, esto después ¿qué va a generar? Bueno, va a generar que el agua corra con mayor velocidad, va a tapar nuestro sistema de drenaje, que son los canales, las acequias, el agua va a llegar a las calles y a nuestras veredas y posiblemente a las viviendas donde están cerca de estas situaciones de inundación, ¿no? La provincia cuenta con las leyes de ordenamiento territorial y del manejo del piedemonte para evitar y prohibir construcciones o asentamientos de barrios en zonas de riesgo aluvional. Hace poco tuvimos una situación puntual en la zona de Papagayos,
donde bueno, se habían instalado en una zona que era de alto riesgo y en conjunto trabajamos con la municipalidad de la ciudad y pudimos, digamos, convencer a esa gente que ese era el mejor lugar para estar. Hay barrios que están en condiciones de riesgo, digamos. Se generan barrios muchas veces cerca de cauces secos, es decir, ríos que aparentemente están secos y no tienen agua, pero tienen su función en la época de grandes tormentas, que es por donde fluye el agua, ¿no? La zona de Piedemonte del área metropolitana, ¿por qué es la más peligrosa? Porque es la que más urbanización tiene, o sea, donde más barrios, por la cantidad de población que tiene la zona de Piedemonte, del Gran Mendoza, es donde más barrios hay. Lo que es la zona de Las Heras también, el Challado, Godoy Cruz también y Luján de Cuyo específicamente, ¿no? Donde ha habido una explosión demográfica, un crecimiento acelerado de los barrios.